¿Piensas que ya conoces La Habana, sus calles coloniales, los autos clásicos, el ritmo que sale de cada esquina? Eso es apenas la cáscara. Lo que casi nadie te ha revelado es que el terreno de esta capital guarda marcas y proezas que ni sus propios vecinos se imaginan. La Habana se levanta sobre un arrecife coralino que quedó petrificado. Está orientada hacia el norte, hacia Estados Unidos, más que hacia el resto de su propia isla. Nació en el sitio equivocado y tuvieron que trasladarla entera. Y durante centurias fue, literalmente, el cerrojo que abría o cerraba medio continente. Quédate hasta el final porque estos 25 récords geográficos van a cambiar para siempre tu manera de mirar la capital cubana. Récord 1. La primera capital de América que se mudó de costa. Arranquemos con algo que desmonta la idea de siempre. La Habana no nació donde hoy la conoces. Cuando los colonizadores españoles la fundaron, en 1514, la instalaron en el litoral sur de la isla, cerca de donde hoy queda Batabanó. Fue un fracaso rotundo. Terreno anegado, plagado de mosquitos, epidemias constantes y un puerto imposible de proteger. Por eso tomaron una medida drástica. Apenas 5 años más tarde, en 1519, desmontaron la ciudad completa y la reubicaron en la costa norte, junto a una ensenada resguardada que terminaría definiendo su futuro. Así, la capital cubana ostenta un récord poco común. Es una de las pocas ciudades de América que cambió de costa buscando mejor geografía. Récord 2. La bahía con la entrada más angosta del Caribe. La bahía habanera no es una entrada de mar cualquiera. Es lo que en geografía se conoce como una bahía de botella. Imagina un frasco tumbado, un cuello finísimo por el que apenas pasa un barco, y de golpe ese cuello se abre en un enorme vientre de agua calmada y profunda. Para una flota invasora, aquello era una trampa mortal. Entrar significaba quedar encerrado en un embudo bajo el fuego de los cañones. Para los barcos aliados, en cambio, era el refugio más seguro de todas las Antillas, capaz de albergar cientos de embarcaciones sin que el oleaje las tocara. Nadie diseñó esa forma, la esculpió la naturaleza y por eso mismo convirtió a La Habana en el puerto más disputado del continente. Récord 3. 3 ensenadas ocultas dentro de una sola bahía. Aquí va un dato que rara vez aparece en los reportajes turísticos. Lo que a simple vista parece una única bahía, en realidad esconde 3 brazos de agua internos, como 3 dedos metidos tierra adentro. Marimelena, Guasabacoa y Atarés. Cada uno tiene su propia historia, sus antiguos muelles, sus astilleros abandonados. Las fotos de siempre solo muestran la boca de la bahía, con el morro al fondo y el malecón de frente. Pero el auténtico laberinto acuático, el que durante siglos custodió los galeones repletos de oro antes de zarpar hacia España, se esconde mucho más adentro, en esos 3 rincones que casi nadie menciona. Récord 4. La ciudad entera construida sobre un arrecife fosilizado. Este récord parece sacado de un documental de ciencia, pero es geología pura. La Habana descansa sobre roca caliza de origen coralino, es decir, el suelo donde se alzan sus edificios y sus plazas fue, hace millones de años, un fondo marino repleto de vida que quedó expuesto cuando el nivel del mar cambió. En otras palabras, cada persona que camina por la ciudad está pisando los restos petrificados de un antiguo arrecife. Por eso, si escarbas un poco en muchas zonas, no hallas tierra oscura y blanda como en otras capitales, sino piedra blanca, dura y llena de orificios. La Habana no se edificó sobre tierra firme, se edificó sobre el esqueleto del mar. Récord 5. Las aguas más transparentes de todo el litoral cubano. Aquí conecta el récord anterior con otro fenómeno curioso. Como el subsuelo es calizo y, además, no existen grandes ríos que arrastren barro y sedimentos hacia la costa, el mar frente a La Habana casi nunca se enturbia. En muchas otras costas, los ríos vierten arcilla y materia vegetal que tiñen el agua de marrón. Aquí, en cambio, el agua filtra a través de la roca y llega cristalina, regalando ese azul turquesa de postal en las playas del este. No es suerte ni casualidad. Es consecuencia directa de la geología del terreno, paisaje puro nacido de la piedra. Récord 6. Un cañón boscoso escondido en pleno centro urbano. Imagina caminar entre edificios, tráfico y cemento y de repente bajar por una ladera y aterrizar en un cañón verde, con árboles gigantes y un río corriendo a tus pies. Eso existe en La Habana y se llama el Bosque de La Habana. Lo talló el río Almendares al atravesar la ciudad, formando una pequeña garganta cubierta de vegetación. Es un pulmón oculto en plena capital, donde la temperatura desciende varios grados y el bullicio urbano desaparece por completo. Lo más llamativo es que está tan disimulado entre barrios y avenidas que muchos habaneros viven toda su vida sin enterarse de que, a pocos metros del asfalto, hay un bosque con río propio. Récord 7. El barrio de lujo que nació como zona militar prohibida. El Vedado es,
Hoy, uno de los sectores más elegantes de la ciudad. Hoteles, mansiones, avenidas amplias, la famosa rampa. Pero su nombre guarda un dato que casi nadie se detiene a analizar. Vedado significa prohibido, y se llamó así porque durante siglos estuvo terminantemente prohibido construir, sembrar o talar en esa franja de terreno. La razón era puramente estratégica. Esa zona debía permanecer despejada para vigilar la llegada de piratas y corsarios, manteniendo una línea de visión limpia hacia el horizonte marino. Así que el barrio más lujoso de La Habana fue, durante mucho tiempo, una franja de seguridad vigilada. El nombre sobrevivió, aunque la prohibición desapareció hace siglos. Record 8. El túnel submarino más antiguo de su tipo en Latinoamérica. Cada día, miles de vehículos cruzan de un lado a otro de la ciudad sin percatarse de un detalle asombroso. Están pasando por debajo del agua de la bahía. El túnel de La Habana, inaugurado en 1958 y levantado por una constructora francesa, fue una hazaña de ingeniería para su época. No lo excavaron de forma convencional. Fabricaron enormes secciones de concreto en tierra firme, las remolcaron flotando y luego las hundieron con precisión milimétrica en el lecho de la bahía, ensamblándolas como si fueran vagones de un tren sumergido. El resultado unió La Habana Vieja con la zona este, abriendo paso hacia las playas y los nuevos repartos. Cada auto que cruza ese túnel avanza bajo toneladas de agua marina sin siquiera notarlo. Record 9. La capital cubana más próxima a un país extranjero que a su propio oriente. Este dato, visto en el mapa, cuesta creerlo. La Habana ocupa la punta noroeste de Cuba, casi en el vértice de la isla, y eso genera una situación geográfica singular. Está más cerca de Estados Unidos que de Santiago de Cuba. Los números lo confirman. De La Habana a Cayo Hueso, en la Florida, hay unos 150 kilómetros en línea recta sobre el mar. De La Habana a Santiago de Cuba, en el otro extremo de su propia isla, hay más de 800 kilómetros por tierra. Es decir, para un habanero la costa de otro país queda físicamente más cerca que el oriente de su propia nación. Esa cercanía con la Florida marcó durante más de un siglo la historia, la economía, la migración y la política de toda Cuba. Récord 10. La ciudad asentada justo en el límite del trópico. La Habana se ubica casi exactamente sobre el trópico de Cáncer, alrededor de los 23 grados de latitud norte, apenas por debajo de esa línea invisible que separa las zonas tropicales del resto del planeta. Esa posición fronteriza define su clima. Recibe el calor y la humedad propios del trópico, pero también la influencia de los frentes fríos que bajan del norte en invierno. Por eso, La Habana puede tener un diciembre de brisa fresca y oleaje intenso, y un agosto sofocante de pleno trópico. Un poco más al norte, la ciudad ya quedaría técnicamente fuera de esa franja. La Habana vive exactamente en el borde. Récord 11. Frente a sus costas corre una de las corrientes marinas más poderosas del mundo. Desde el malecón, el mar puede parecer una lámina quieta hasta el horizonte. Pero justo frente a La Habana circula una de las fuerzas oceánicas más potentes del planeta, la corriente del Golfo, un auténtico río de agua caliente que se desplaza dentro del océano, transportando calor desde el Caribe y el Golfo de México hasta el Atlántico Norte, templando incluso el clima europeo. Al pasar tan próxima a la costa habanera, esta corriente logra tres efectos. Suaviza el clima local, atrae inmensos bancos de peces que alimentaron generaciones de pescadores y crea las aguas profundas donde Hemingway salía a pescar sus piezas más grandes. El mar frente a La Habana jamás está del todo en calma. Récord 12. El paseo marítimo más largo construido sobre terreno ganado al mar. El malecón es el corazón social de La Habana. 8 kilómetros de muro donde la ciudad entera se reúne para conversar, enamorarse y despedir el día. Pero aquí está el récord. Ese muro no existía de forma natural. Fue ganado al mar centímetro a centímetro. Los ingenieros rellenaron, elevaron y consolidaron el terreno sobre la roca arrecifal, empujando la línea costera hacia afuera para crear esa avenida frente al océano. Su construcción se extendió por décadas, comenzando a finales del siglo XIX y avanzando en tramos durante años. Así que cada persona sentada hoy en ese muro descansa sobre suelo que antes era agua. La imagen más icónica de Cuba es, técnicamente, tierra que alguna vez fue mar. Récord 13. Uno de los primeros sistemas de agua potable de toda América. Mientras buena parte del continente todavía acarreaba el agua en cubos desde el río, La Habana ya había resuelto ese problema con ingeniería propia. En 1592 se inauguró la Zanja Real, un canal que conducía agua dulce desde el río Almendares hasta el centro de la ciudad. Fue el primer acueducto de Cuba y uno de los pioneros de América entera.
Aquel canal de piedra serpenteaba durante kilómetros, abasteciendo fuentes públicas, viviendas y, sobre todo, los barcos que hacían escala en el puerto antes de cruzar el Atlántico. Contar con agua segura y abundante era una ventaja estratégica enorme. Significaba que las flotas podían reabastecerse aquí mismo. Otra vez, la geografía, con su río cercano, le dio a La Habana una herramienta que pocas ciudades de la época poseían: Record 14, el monumento más alto erigido sobre la colina más elevada del centro. La Plaza de la Revolución, con su imponente memorial a José Martí, es uno de los sitios más reconocibles de Cuba, pero pocos saben la razón geográfica detrás de su ubicación. Esa plaza se construyó sobre la Loma de los Catalanes, el punto más elevado del centro habanero. No fue al azar. Situar el núcleo político y simbólico de la ciudad en la cota más alta garantizaba visibilidad, dominio del paisaje y presencia. Por eso, desde lo alto de la torre del memorial se contempla la ciudad entera extendida hasta el mar. Otra vez, la geografía decidió en silencio dónde latiría el centro de la capital. Record 15. Dos fortalezas gemelas custodiando la única entrada al puerto. Recordemos el récord de la bahía en forma de botella. Una entrada única y estrecha. Eso tenía una ventaja militar enorme. Si solo existía una puerta de acceso a la bahía, bastaba con vigilar ese canal para controlar la ciudad entera. Por eso se levantaron dos fortalezas monumentales a ambos lados de la entrada: el Castillo del Morro y la Cabaña, enfrentadas como dos centinelas de piedra apuntando al mar. Cualquier nave enemiga que se atreviera a entrar quedaba atrapada en fuego cruzado. Durante mucho tiempo, incluso se tendía una cadena descomunal de orilla a orilla para sellar el canal por las noches. Geografía más arquitectura dieron como resultado una de las defensas más eficaces de toda la América colonial. Record 16, el pueblo pesquero que inspiró una novela ganadora del Nobel. A pocos kilómetros al este de La Habana existe un pueblito tranquilo de pescadores llamado Cojimar. Para muchos visitantes es apenas una rara caleta más, pero ese rincón carga un peso enorme en la historia de la literatura mundial. De allí salía a pescar Ernest Hemingway, y ese paisaje de botes modestos, mar abierto y pescadores curtidos por el sol, fue la inspiración directa de su obra El viejo y el mar. Sin esa caleta resguardada, sin la cercanía de las aguas profundas de la corriente del Golfo, probablemente esa novela jamás habría existido. Un ejemplo perfecto de cómo la geografía no solo moldea ciudades, sino también historias que dan la vuelta al planeta. Record 17. Los únicos barrios de la capital a los que se llega solo en lancha. La bahía no únicamente divide la ciudad, también obliga a cruzarla. Al otro lado del agua están Regla y Casablanca, dos barrios que forman parte de La Habana, pero a los que gran parte de sus vecinos llega no en carro ni en ómnibus, sino en una pequeña lancha que atraviesa la bahía de orilla a orilla. Es como tener un ferry cotidiano dentro de la propia ciudad. Un cruce de pocos minutos que la gente repite todos los días para ir al trabajo o volver a casa. Y desde lo alto de Casablanca, un imponente Cristo de mármol vigila toda La Habana, observando en silencio el vaivén constante de las lanchitas. Record 18. El único tren eléctrico interurbano construido por una fábrica de chocolate. Uno de los récords más insólitos de todos. Desde Casablanca parte una línea ferroviaria con un origen curiosísimo, el famoso tren eléctrico de Hershey. Sí, la marca de chocolate. A comienzos del siglo XX, esa empresa levantó ingenios azucareros en la zona y, para trasladar el azúcar y conectar sus instalaciones, construyó una línea de ferrocarril eléctrico que unía La Habana con Matanzas, pasando por su propio pueblo modelo. El resultado fue que Cuba tuvo uno de los pocos trenes eléctricos interurbanos de toda la región, una rareza tecnológica para la época, y todo gracias al chocolate. Hoy, ese tren viejo y pausado sigue atravesando campos de caña como una reliquia rodante. Record 19. Playas de postal caribeña que oficialmente son parte de la capital. Cuando alguien menciona La Habana, nadie piensa en playas paradisíacas. Se imaginan calles coloniales, el malecón, música en vivo. Pero aquí va la sorpresa. Al este de la ciudad se extiende un cordón de arena blanca, con playas como Santa María del Mar, Tarará y Guanabo, conocidas como las playas del este. Y administrativamente, todas pertenecen a La Habana. Parecen un destino caribeño lejano, pero están a apenas media hora del centro histórico. Mientras los turistas recorren La Habana Vieja bajo el sol, a pocos kilómetros existe un litoral de aguas turquesas casi vacío. La capital cubana tiene su propio paraíso de playa escondido, y la mayoría ni siquiera sabe que existe. Record 20. Un bosque acuático entero desaparecido bajo el puerto industrial. Hoy, la bahía de La Habana está bordeada de muelles, almacenes, refinerías y zonas industriales.
Pero siglos atrás, antes de esa expansión, sus orillas lucían completamente distintas. Estaban rodeadas de manglares, esos bosques de raíces que crecen dentro del agua salada y forman uno de los ecosistemas más ricos del planeta. Los manglares funcionaban como criadero de peces, refugio de aves y barrera natural contra las tormentas. Pero a medida que la ciudad y el puerto se expandieron, fueron rellenando, cortando y enterrando esos manglares para ganar terreno. Así, poco a poco, ese ecosistema casi se extinguió. Bajo el puerto industrial actual hay, literalmente, un bosque de agua sepultado por el avance urbano. Record 21. Una red de cuevas y galerías subterráneas bajo toda la ciudad. Volvamos a esa roca caliza sobre la que se asienta La Habana, porque esconde algo más. La caliza tiene una particularidad. El agua de lluvia, ligeramente ácida, la va disolviendo lentamente a lo largo de miles de años. El resultado son cuevas, galerías, túneles naturales y conductos subterráneos por todas partes. A esto los geógrafos lo llaman relieve kárstico. Significa que buena parte de la capital camina, sin saberlo, sobre una especie de queso agujereado de piedra, lleno de cavidades por debajo. Esa misma característica explica por qué en toda la isla existen tantas cuevas espectaculares y ríos subterráneos. La ciudad visible es solo la mitad de la historia, la otra mitad está escondida bajo tierra. Record 22. El paisaje escalonado de piedra más cercano a la capital. Y si ese universo subterráneo te parece lejano, no lo es tanto. Muy cerca de La Habana se encuentran las escaleras de Jaruco, un paisaje natural que parece de otro planeta. Paredones de roca caliza, formaciones escalonadas, cuevas, grutas y miradores donde la piedra se ha esculpido sola durante millones de años. Es la prueba, a cielo abierto, de todo lo que la ciudad oculta bajo el asfalto. Recorrer Jaruco es como observar, en versión ampliada y al aire libre, lo que ocurre bajo La Habana. Un terreno moldeado lentamente por la paciencia del agua y la piedra. Record 23. El fenómeno costero que convierte las calles en mar. Gran parte de La Habana Vieja y del Malecón está construida casi al mismo nivel del mar. Y eso trae una consecuencia espectacular y, a veces, peligrosa. Cuando llega un frente frío del norte y el viento sopla con fuerza, el oleaje crece tanto que el mar salta por encima del muro y se adentra varias cuadras en la ciudad, inundando calles, avenidas y viviendas. Los cubanos llaman a esto penetraciones del mar, el océano entrando literalmente a caminar por las calles habaneras, cubriendo el asfalto de agua salada y espuma. Es uno de los espectáculos naturales más impactantes de la ciudad y al mismo tiempo un recordatorio constante de lo expuesta que está esta capital frente al poder del mar que la rodea. Record 24. Dos colinas gemelas que funcionaron como brújula natural durante siglos. Al sur de La Habana se levantan dos elevaciones casi idénticas, conocidas popularmente como las Tetas de Managua. Son dos colinas tan simétricas y reconocibles que, durante generaciones, sirvieron como referencia visual clave, mucho antes de que existiera el GPS o los mapas modernos. Marineros que se aproximaban a la costa y viajeros que cruzaban por tierra usaban esas dos lomas como una brújula natural. Verlas significaba que estaban llegando a las cercanías de la capital. Es un ejemplo precioso de cómo un simple accidente del relieve se convierte en punto de orientación transmitido de generación en generación. La geografía no solo se contempla, también guía. Record 25.